Iya. Emang kalau gua di rumah mau gua tuain, gua begini. Kenapa dah? Mama. Hmm? Mama. Ya. Ngomong kayak orang idiot nih anak nih. Pak. Neng pengen makan tapi nggak ada berasnya, Bang. Lah masa iya mana orang nggak punya beras? Lah beras sembako kan banyak. Beras sembako? Kan karcisnya bapak jual lagi. Dapat dua emang. Nah, satu mau gua, satu gua jual sama tukang mie. Ya biasa buat masang pakong. Udah jadi nggak ada beras? Nggak ada, Bang. Lu ngutang ke warung? Warung mana, Pak? Warung banyak. Mbak, warung sekarang emang udah nggak boleh ngutang. Bilangin bapak, mandor kilap. Kalau nggak dikasih ntar warungnya gue dufakin. Lu gue jagoan, saya nggak boleh ngutang. Iya. Hah? Udah jangan nangis. Anak udah gede masih ngompol aja. Loh. Kemarin kasur sampai kanyut. Salatin orang mah, salatin. Udah nanya sama nenek-nenek, nek kalau anak ngompol aja obat siapa? Kunyit apa kapur? Iya. Kata dia capung. Nah, betul. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Nyari capung. Nyari capung. Yang kecil nggak ketemu, yang ketemu yang gede. Capung bapak. Iya, yang matanya kayak jengkol. Gua mau pulang. Iya. Suruh gigit pusar anak gua. Bener-bener itu. Capung nggak mau gigit pusar. Lah kenapa? Maunya gigitnya di bawah pusar. Ya, ada capung kayak orang. Padahal nggak di bawah pusar bau sambuk rendem. Bang Keromong begitu. Mama, Nong boleh nanya nggak? Boleh. Nama Nong kenapa Anggora, Pak? Lu itu Anggora, malu lagi bunting lu 7 bulan, demennya Meng. Meng yang bulunya banyak. Lah iya bulunya banyak, Meng. Tapi Nong nggak punya bulu, Baba. Nggak punya bulu. Nah, gua sampai mau mereksa. Masa iya anak gua nggak punya bulu? Coba Baba lihat. Apa dia bilang? Nggak punya bulu. Udah jempak begitu. Kayak sampai pada bolong kena bulu elu. Udah jangan nangis. Pak. Nong kan tadi ke sekolahan, Pak. Iya kenapa? Tapi Nong disuruh pulang lagi, Bapak. Kenapa lu ngombe kapur? Nong ditagih bayaran, Pak. Lu anak mandor mah nggak bayaran. Wah bayaran lah. Lah siapa bilang lu rubuh-rubuhin sekolahnya? Jadi lu ditagih bayaran? Iya, Pak. Berapa bulan nggak bayar, Nong? Udah 3 bulan, Pak. Bilangin, guru lu laki perempuan? Perempuan, Pak. Bilangin ntar bulan 3, Bu, dibayar. Oh, tenang, Neng. Bulan 3. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu bulan 3 mah. Januari, Februari, Maret. Bener bulan 3 itu. Lu lagi nggak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Pelindung penghulu juga nggak ada itu. Udah bantu bapak ya, Nong. Bapak nagih pajak ke kampung nggak pernah dapet. Lu usaha bantuin bapak ya, Nong. Pak. Bener, Nong, kalau lulus sekolah, Nong masukin pesantren, Pak. Masuk pesantren? Iya. Orangnya mengambil ke bapak kolotnya. Bener itu. Bapak kolotnya tukang tani. Oh iya bener-bener. Tahu mau pesantren, Nong? Tahu, Pak. Di mana kira-kira pesantren yang bagus pelajarannya? Oh, sekarang pokoknya sampai udah banyak. Oh iya. Pondok Jagung, Cengin, tuh. Oh yang lampunya kelap-kelip. Nah iya bener lampunya kelap-kelip. Wah jangan dong, jangan. Itu bukan pesantren. Kenapa, Pak? Itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Jarumnya udah pada goblak dibawa ke situ ke Pondok Jagung. Bener. Bagus, Pak. Wah bagus, berapa moyang lu mampus. Jangan. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh, pesantren di situ mah banyak yang lain. Terus, Pak, Nong langsung kerja aja gitu, Pak? Kerja? Nyari duit? Iya, nyari duit. Enak mau jadi biduan, Pak, ya? Biduan? Nah, itu bener-bener. Sawerannya banyak. Apaan lu bersih najis? Lah? Apaan anak jadi biduan? Emang kenapa? Biduan mah najis, gua mah perampok secara halus. Cakep mukanya tapi hatinya kayak binatang. Jangan. Jangan jadi biduan. Terus Nong jadi apa? Mendingan lu jadi donglot. Cocok nih.